baravuze ko wigeze kuva igitega kandi byari byo kuko twarigeze kuba tutakubona ngaha muri ville uretse ko ngira ngo tuba wagiye kure y'igitega mugabo rigeze kuvuva ngaha muri ville bavuga yuko wari gucisha donc wari guhiga idawa ifeye kugira ngo ufatishe ifeye ibanga najyo nkoresha sirindi je nuko hari umumenyesha makuru ngaha gitega kandi ndibaza uramutse yitwa Bishop no Bushambara yavuze ati so right ariko byonge byadashoboye nibyo canke sivyo ahubwo iyo wowe vyamuna nino bwa kimba vyamunaniye aheba hagarikiye ko arazi n'imyaka akoze ni myinshi uko uyu ukoze ikintu ugakora umwaka umwe imyaka ibiri ataha abantu urabona urashika nuko tuguhaye ikaze wewe uri kuradukurikira muri kino kiganiro cacu kiganiro uno munsi tugiye kwakira DJ Dora Capital mu DJ yakomeye cyane ngaha mu gisagara ca Gitega nibaze ko abatari bake mwamaze kumumenya ndetse moranamuzi ndeka ndakwibutse ko ni CCT promoter ngiye kumwakira ariko ndakwibutsa ko kibanza ni cakindi ni Gitega habarano hasa neza nyene koko ni Capital politique DJ Solite yep bro urameze neza cyane brother wari wasaze ro 30 na ro premier winjiza abantu muri mudu nkuko bisanzwe kandi urazi kari je vyanje I'm ready voilà cyatumye ndaguhamagara nuko hari ibintu bibiri abikomeye nshaka ko tuganira ko muri no mwanya ariko imbere ko tujya kuvyinjiramwo reka tubanze twigire mu tuntu n'utundi bro utuntu tundi ambwira ibanga wakoresheje kugira ngo ujye hiti korusha abandi ba DJ ngahe Gitega kuko bariko bararivuga niryo shaka tuce tuvuganako ibanga je nkoresha nka DJ Solite muzi one of the best DJs from GTG mu DJ nkuko bisanzwe nivyo ndiko ndakora kandi nibaza ko atanu umwe atariko arabibona ibanga najyo nkoresha sirindi je nuko nizera ico nkora kandi nkashira imana imbere niryo banga ndiko ndakora nakoresheje yatumye ngera aho mubona ngeze DJ Solite baravuze ko wigeze kuva igitega kandi byari byo kuko twarigeze kuba tutakubona ngaha muri ville uretse ko ngira ngo tuba wagiye kure y'igitega mugabo rigeze kuvuva ngaha muri ville bavuga yuko wari gucisha donc wari guhiga idawa ifeye kugira ngo ufatishe ifeye ninde yabivuze bro niko bavuga niko wibagije je sinshobora kwibaza bro ahubwo nivyo bagenda baravuga nivyo canke sivyo kuko atari ivyo aro twajanye umuntu wobona gute kagiye gucisha canke kurondera ifeye mutari kumwe wo bibona gute okay uti rero umuntu abivuga twahuriyeyo uti we nawe wari gukora iki niko ushatse kuvuga iyo umuntu dugira ikisubira uwo muntu abivuga nimba ariko ko byari vyera kubonye mwahuriyeyo umubajije ati nawe wari gukora iki sukuvuga ngo ati ngo twango ati ngo we waruvuze ati umva soso we waruvuze ati nimba warambonye we nawe wari yambonye nawe yari uwo muntu yambonye bisigura yuko uwo muntu yambonye bisigura yuko tuba twarajanye nk'akarorero nico tumana cyane ati uwo muntu mumbwi sukuvuga uko kimo gusa nobwira abantu nga ndabibutsa iyo keshi ubonye ikintu n'amaso cyangwa ubonye ikintu kagutara gutahura ubishira mu yindi ubifata mu yindi sansi okay reka ngaho twimanukire tubandanye n'ikiganiro cacu hari umumenyesha makuru ngahe Gitega kandi ndibaza uramutse yitwa Bishop no Bushambara nk'uko akunda kuvyita uwo muzi bro je ndamuzi muranakorana ndibaza twanakorana voilà uriye mumenyesha makuru yigeze gukora ikiganiro kuri Sanisa TV tumubaza nako mugenzanje Eni Pro amubaza abamenyesha makuru yemera arabavuga
ariko aca yongera avuga ati mugabo muri uno mwuga hari abantu bawisukamwo batabishoboye batabizi batagize kiganiro barakibonye bro kiganiro nashoboye kuba no kibona bivaye n'abagenzi babimbwiye nacenja ku kiraba yavuze ati so right ariko byonge byadashoboye nibyo canke sivyo je nashoboye gute ko yavuze burya iyo uri kurakora ikintu burya wibaza ugikora ari ukiraba wenyine cyane hari abandi bariko barabona ibyo uri kurakora ico nyemeza kavuga niko mvyunga ibyo nashoboye nibiki ko je feedback y'ibikorwa byanje ndavyumva kandi iyo uri kurakora ikintu utegeza kumva abantu ico babivugako kire ndafise cunovuga feedback y'abantu beshi bambwira ati ramutama respect ahubwo iyo wowe byamunaniye nobwa ikimba byamunaniye aheba hagarike ko arazi n'imyaka akoze ni myinshi uko iyo ukoze ikintu ugakora umwaka umwe imyaka ibiri ataha abantu urabona urashika ucuheba kubwa wote rero yarafise intumbero yo kubona dukorera ku radio imwe ndiko namujyane hiti nuko nyene nico voilà DJ Solite okumbure reka tuve muri ivyo twiganirira ivyacu man nuye mu DJ wemera ngaha mu gihugu cacu Burundi uvuga ati uno muntu aranyanspira kabisa yari karabikora numva ndi muri mode ndumva nshaka kugira playlist nkiziwe gushusha abantu nkuko abikora en fait novuga ati mu Burundi DJ Solite nta mu DJ ashobora kuba yinspira ko tuni yo avuga ati ubukunda ko kwinspira ko je nta mu DJ muri inspira ko uko naho nshaka kugira shaka gushika ku rwego ngaha mu Burundi sinshaka kuba aba DJ aho bari wose uvuga ati kabisa uyu mu DJ yari karabikora naho yoba basa n'umunyamerika canka hey ninde uvuga ati kabisa no mu DJ aranyemeza no ngaha mu Burundi barahari nka mu Burundi ndakunda mu DJ yitwa DJ Feelbite n'umu DJ yitwa DJ Mario abo no ba DJ nshobora kuba nkunda iyo na playlist yabo ngira ngo rero mwavyumvise hama mugabo antuka tugarutse inyuma gatoyi wotanga ka message kwa Bishop nayo yaraguhaye message nake ka message wo musigira kugira ngo turangize ikiganiro message nk'ico novuga cyo bita novuga nka Precieux conseil nuko yoja gukora n'inguvu ahebe kuraba ivy'abandi uko ni ishinga rabe vyiwanje je nzoguma nduga mbona akore nico novuga akore agabanye agabaye uko nyene agabanye umunwa akore ko ni ishinga rabe ubundi azoguma ndaba inyuma nane ndi imbere voilà Wakoze wa Sunny Stars TV nibaze ko iyi 2021 tubafitiye akazi kenshi kandi keza tuzokaba kameze neza ata makosa nuko reka DJ Solite tugushimire tunakwifuriza kubandanya ugira ibihe byiza kanamwe tubashimira abakunzi ba Sunny Stars TV kuba mushobora kwegeraho turi mukatubaza byinshi bijanye na entertainment turimo murakoze cyane Sunny Stars.